Belake Kamdana Koktuma Kasai Pakasini Wangplio Tiwandal Hekaba Frame Hori Fara Ni Koroksa Takuk Onimes Murasing Mafa Gerai Hajatinyo Dini Hiksati Dongmani Nok Hamti Hameti Kungsa Dongmani Bupang Wapang Kuagai Harwa Kuagai Bebang Paitang Baja Sorkani থেকে নক মামাবো পায়ে সিনিনো তিনি বুফাং ওয়াফাং কোয়া গৈ বেবাंनो पायना नांखा नक थाय गरै दाबु बमनानि जागा गरै बनि नक नक दुवार दुवार के मा तंजाखा हनि मेस मुरासिं दैवान्दाल बनि गामियो फ्रेम हरि फारा 3 नम्बर वार्डनि खरकसा बिग्रासा Kepalni Kotoma, Kepalni Biman. Naitongdi soyakari semua. Kosto kami bagai tini subjaraga. Tini ani nok bay mani 22 tarik Agos mas di pungo. Nok ani building nok sorkari man mani mau bay thangka hangka kesung kisah tongi tongmani gudam nok. O gudam nok bobo tongmani ya bay thangka mau rejiro konginai. Tanya tiki tongka tanya kisah hanya. Abo bufro bay ya kono siur kere. Moni bagai chung tak nok gro kakak songni bong nok si matongo ngangke chung nok rok tangmiya ko rang pucha kore avostha jorasi hayong ithang boga tak tongani cheni ja kore khetong ka bono sorkar thani chung subasuru nayo tai pore chinti pra sarok bu je subasuru nai borong thani bo chung kisa subasuru nai mi bagai ang borong nok khrum jao ingke abono bahike nok tangnai ani bu tai kono mafa bu kore rang pucha kore Umte hejora ব্যবসা বাণিজ্য করে umte hejoran bagai chung tini media na kisang maringka non tong thainong khamo kaisano na omo kaisano orobo tongmaya ta kakasoi nogo tongobo kono dino horopan baimano pungopan baiman kono siur krimo to baim belai Nini serai rok le khoro busu tong ani serai masa tongo berai erpore ani ahana jok masa bo college korio ngkangke ani berai ang eki tongne jo chung saijona Tahu noni kuno tongnani bokro bomne kuno kerei. Choni kuno kori khajong kha. Sorkar the rok nok dama khan nok. Nok man kha man ke abo purang paya sani. Bai thang pa kya nobot toy nobot khaiman jarawon. Bai thang wa ga. Bai thang ka. Nge norok tam ke soli dong sa nok nong ko sabo sakri khne rok ha ke jaga jomi rok tora to nong. Jaga jomi rok kerei sakri khne ba kerei. Angni ji hanyo kisamisa tharik byabsa rok khajao hange kisamisa dukandari rok khaimani abo income kerei. Baki rok thang painai rang pesa kore hani samorok tangi masa utata buke Nini ma babu songke an ma babu song ang sarai pro kono thui thangka hangkang kai ang tak samorok tangi si chole tongta chin family wa an boino bo por ri ma tongo non salokha ang salok ma tongta nok bara re Kerini jora setai sini ahno jug masa poribo tongo Ketabo nok bo kerei norok ni je birmanon nugoi oron kebo lukurok ha ke oron kebo Nini rondi MLA MDC hai ke bauroni je neti to khaitone ro nong nong tapsak jora phai chusuba phaiga chuba phai ko taksu jora ke phai to samanna saka chinirni masa netrito no saka bobo ongnai hino te pore jora phai ko hain chota nang tabu lukurong thani nang tamo koi mung narna musung nini je nokhu kerei hai ke ma phabu nini ma babu kerei semangka nang oro phaino singno phakya nini nok kaisa je Sorkar থেকে নং মাবো আ সরকার নক পায়ে সিনি র বুফাং কোয়াগৈ বাইবানি র ngake nang tabuk tamo sanamu sung lukurong no nini saw koi mung tam to angobono lukuni thani kaisa khulum ya pare ko jo angborong no ani nokhu kureyong mi tongman jorawa ano joton phaichuba paikhanke beleke sanai ingkangke abono ang lukurong thani kaisa koi mungta আর অরনি যে নেতি তো খাইতনে এমএলএ এমডিসি রং নং তাম sanamu sung প্রশাসন no bang kisa koi mungani ko nok phuk kubayong mi thaman jora borok অরনি এমএলএ সাবো অরনি এমএলএ চিনি বিন্দু দেবনাথ স্যার এমডিসি ke chini Podrosan Tripura brokoni andaron na brokoni andaron sini norok tapsak jora এমএলএ এমডিসি রং sada saka okobrok MDC no to saya kang chinirni netrito no masa saka MDC MLA be phano salary re godi ano ani to hai obostha rang puchani kuri jora nokhuk tangmiya khaitong kang tam khranyani kuno brand si kuno kaparangya khaitong pha abuno kisa subas rokon nai re godi ano khoroksa chini parani main saka netrito bobo
nung MDC no nung saya kotak phono na MDC no sarjia ko ta kono jora bu yang borok bai sarai din sagata bonono angke bode thang himi tongman bachin parani no emne ke o parani bung tamo Pram Hori para bo busing number what nang na bo ward number 3 what number 3 nin bung ke ani mum Onimes Murasing nini login bung tam ani dogini mum Simam Murasing tabu nini sajak basa je tongmani bun mung ke Jamie Murasing nini hano je tong man ke Rotna Murasing tong singke noro ke bu krei ma pha krei hai ke noro buta bahano tongmani ta khorong ni na engka ke nung tabu je hake soli tomarok nini kuno jaga jami krei kheto krei nini ration card dogle to dato রেশন কার্ড বাবু তো থুই থাকা বাবু থুই থাকমান যাগুলো আনো পরিবার কর্তা হিসাবে আনি তাক আনি বুঙি নং খাতা রেশন কার্ড খায় ration card APL da na BPL বিপিএল ration card ke BPL no na emne ke nini kuno rega rok job card rok to datong samrok da matang rok জব কার্ড ডগলে তো সামুরক তাংজিয়া তাও নক মান যাখানে নাই তাই রেগা সামুরক বকরিবলা তাবু গাসো গাঙ্গে তাবু তাংজিয়া রেগা রক রেগাবু হাজিরা কম গাঙ্গে চুং রেগা তাঙ্গিবু পুসগিয়া আসক সাইনা